alaikum, Bangladecór hókumotoré tehédilor sáte cúkuriya. Aziya duijja Borma Arkanor Noótta Mondur modde Hadibilor modde e Mistor Murtaba hoiyóre uggúa insán, ze uggúa ar góror modde 10,000 lak tiyar uore suri saman ókkol asé, ziyán Mog bagir torfóttu thíki thíki uore mortar sel mariyóre 10,000 lak tiyar uore góror furiyóre sai boni giyói, suri saman ókkol furi sai boni giyói, ze uggúa Noótta Mondu modde táki de Hadibilor modde, ze uggúa Mondur modde sifari goittó, konstrakcon ham goittó, ei bildingor suri saman ókkol besitó de. Ar dhakóttu aziya Kutufalong Camp 5 or modde Bangladecór foreign minister, bideci wozir, ze honorable foreign minister A K Abdul Momen sir, ze uggúa Kutufalong Camp 5 or modde sófor goijjé binna 11 baze. Ar yó gorfóti uggúa sátidar ar human rights lawyer ókkolor sáti accíl. Ar yó gorfóti Bangladecór Cox's Bazar or asé de Refugee Relief and Repatriation Commissioner aró duizonor torfóti sátot accíl. Ze uggúa Kutufalong Camp 5 or CIC office or modde Rohingyar ar mazi wagera ókkol loi, victim ókkol loi hotá hoibálla hotá accíl. Lekin hoódde insán ókkol loi ibálla hotá hoiyé, ziyán añára media muntú publish gorá no zar. Foila cúrur sual, Bormar modde zaiba gone zaiyum boi, nizor safety, security, dignity, citizenship right wafes añára fírai dile nizor decór modde añára zaiyum boi, yián añárar dec no. Dui lombor sual, Arkanor modde ehón solede Mog bagi military, ibár modde tuáñra ki buzó? Añára dui group or lorair modde añárar koum ókkol tal tal mori zargói. Añárar koum ókkolore e Mog bagi ókkole befida zulum ókkol gorér, fara fura de félar, fara zeno wafes fíri ai no fare, e dóronor befida zulum gorér. Ar kemá hálor loi eriyó hotá hoó giyé. Zendilla niki tuáñra Rohingya ókkol, yián or modde kissá addor, añára yó así. Añára dec basaibálla buli ore toiyari. Lekin international community r modotor zorurot. Zendilla Bangladesh government ókkole yar age Rohingyar insaf deri ói zagói de tolla toratori insaf gorí dibálla buli ore OIC Islamic Cooperation or modde request goijjíl Bangladesh es mother of humanity Prime Minister Sheikh Hasina ye. Zendilla niki ziyánolla buli ore Rohingya hál haliyot loibálla buli ore sorasori agiyé goi. Ze insán uggúa beci Rohingyare dilottú ador goré, ziba Bangladecór honorable A K Abdul Momen sir accíl uggúa. Hás gorí Rohingya ókkole tehédilor sáte cúkuriya adai gorér honorable A K Abdul Momen sir ore, ze uggúaye Rohingya saibálla accé de yiánolla buli ore. Lekin hoddúr insán ókkolor nam dóra no zar, zetará yó uggúa loi hotá hoiyé.